kachini ke hala Hukum Sing alam ahut. Diphu Lurulangso thana along alangli nelitum aphan nangchingkive. Neli chot kali, neli jirpi ta do. Nelitum angno alangli nangchethan ke lapu helo. Neli ke non Tuliram Ronghang aphan ne chetongdamvek nai. Kopima pulo tangte, ne piso aphan non ha West anatthu inglong hadak transfer keponpo. Apotsi ne piso aphan jongsi transfer pondetlo pulo tangte, ne ke kesunglo, kasiksaklo. Athe hadak net ta ave, oso ta bihek lang. Apotsi ne ke ajat lo Tuliram Ronghang aphan ne chetongdam nangpo pusi alang pulo, halabangso nelitum aphan nangchethan ahut lo, ne piso aphansi ne ketoilo. Lason lason ne pudamnon, chingkidamnon pusi ne ketoilo pusi alang nangchethanlo. Lapen aphi alang chetongdamlo bon. Chetongdam pensi chingki chethandam pensi pini arni alangli piso aphan abangke kai adim si alangli chethan chiklem thulonglo akam abangke. Lasi alangli chetongdamdet pen nithom pen aphi ke koson ma pulo tangte itum asar aphan Jirsong asong along meeting ahut ke treasurer arpu pen pisun nangji. First lo dei la, Shersing Bey kaningje cheng against kedam cheng a-point lo lahelo. First. Lapen aphi ke kopisi manlo ma pulo tangte langdunbomlo, munchidunbomlo. Anke la sar aphan derdepin pen, kachingvai sar avepin pensi treasurer arpu pen ke pisun tuklo. Lapen aphi nelitum Lumbajong along klemrapet damrapet sar atum pen itum chingvaisi, CCLA along kedo-an atum, itum klemrapet atum pen chingvaisi, labangso angdeng ke nelitum asar aphan treasurer arpu pen kepasun ke itum ning ingsamse. Ning ingsamse pu pen apotsi nelitum chingvailo, lasi sar J I along itum damlo, chingkidamlo, sar, itum asar Rajen aphan ke kedamtang arni treasurer arpu nangli kedipon angdeng along abangke bithu nangji puthot nelitum nangchiningrilo. Apotsi nangli nangdengvek nangji pu nelitum chiningridamlo. Batai isi kali nelitum kedam. Batai hini kali nelitum kedam. Batai kethom an. Setame, sar setame, hala kehoidam abangke dokok pen apot nang-accept-sedetlo. Lapen apotsi aphi nelitum aphan ba sar aphan setame labangso alam thanlo, bojailo. Alangphan handloom and textile along a-president si alangliphan pilo. Amat, secretary si alangliphan pilo. Amatsi nelitum asar ta nelitum kadokave kachiningri pen apotsi alangli ning samse setame, to nanglitum alam pen apot ne ning samlo, klemlo pusi, klempo pusi alangli sar ta nangchechaklo lapen sar aphan ta chechaklo, lason thakthak si ako nelitum klemdam thulo, pangcheng thulo, anke kopilo first pen ako second sar atum aphan against kedam thu abangke kopima pulo tangte hala town municipal board a-committee. Halabangso committee setame sar ahin pen chingvai sar pen, chingvai sar pen committee senglo. Halabangso committee along komat aphansi president pek ma pulo tangte itum kachinghon ik Shersing Terang alangliphansi president arpu pen peklo. Lapen alanglitum kam chiklembomlo, chiklo jon jon yan bak kam klemlo. Lapen ako next lason thakthak si mo pen hala ik Shersing Bey. Alangli abangke labangso a-committee setame thang phutphut avepin pen sar J I along dam pen, chingki chethan dam pen, ako laso committee sengthudetlo. Alanglitum aphan sengri pu aphan kali, seng tame. Setame, alanglitum aphan arpu, labangso a-committee pangtang thekthe, klem thekthe pusi alanglitum aphan pulo, jonglo. Apotsi to choklo, hala ta kroilo. Seng thek, pangtang thekthe, klem thekthe pulo. Alanglitum akaprek sengthuji aphan ning hanglo. Lata sengri pu aphan kali, seng tame. Setame party along kedo rapet atum an aphan kamatha pen ning che-oidet na, mo aphi ning oi